Já, Bjarni, þetta er ekki að byrja á óskum tímabili. Nei. Kannski erfitt fyrir þig að segja að þú er búin að vera aðeins frá. Já, nei, ég veist, við erum búin að vera í góðu sambandi við Ingvar og hérna, við höfum verið að tala með þessu leiki og lagt það upp og ég alveg vita nákvæmlega hvað að gerast og búin að horfa á leikinn af allt svo leiðis. En þetta bara leikur sem við áttum að klára. Bara stór hluti af leikunum, bara hafði ekki trúnað í setanleik og geta klárað þetta. Við tökum 36 skotum, fleira en Grindavík lið. En við bara hittum ekki helst þurr og lóni, sko. Dauðafæri. Meira hlutin undir körunnið og sniðskot. Ef við nýtum ekki svona færi þá náttúrulega verðum við bara í erfiðleikum í allan veitir. Það bara sko einhvern, sko. En ef við ætlum að spila svona, verðum við svona nýtingu. En góða við þetta, við erum alltaf að spila afskaplega slaka við Örn í síðasta leik. Og við svörum kallinu með að koma tilbaka í því og leggja eins mér í hjarta og metna í þetta. En ég er bara svektur í því eins og að fá öll þessi færi. Dauða færi og ná ekki klára hann leik. Það er bara að finna þetta. Já, takk fyrir þetta.